Daniel kapi kasang akha. Daniel eina awui ngasotnaobingwui khararchan. Yaronnaobing Nebuchadnezzarwui karotli. Judahwui awunga Jehoiakimwui mungda kakathuma kum, Babylonwui awunga Nebuchadnezzarna Jerusalemli rākuinamhaowa. Kala Judahwui awunga Jehoiakimli Prohona Nebuchadnezzarwui pāngli Varewui shimli kahai khorkhong kaikha eina ngasoda horsangmihaoda Shinar ngaleili awui khorumshimli khuiunglaga awui varebingwui lan kazipshimli unghaiserhaowa. Chiwui thili awungana awui akhoka ahonga Ashpenazli Israelwui mibing, chiya wungnao shimkhur eina khayākakā shimkhur khaniniwui eina mi kaikha khuirālu da kasoi. Athumwui ngachaili kanghangri kahai mayar khamathā otsak saikorali thangkhamei, awor kathema, mashun makhui theithangkhama, kala awungawui keinungli otram ngatha kashapa mibingli Chaldeannaowui tui kala mayek tamchithei khavai kasoi. Awungana athumli mathāmeithui kaji kashak kazā kala ana khamang drakhāra thang kachida mishak mizā khavai ngaranmi. Athumli kum kathumwui vang lairik chishatra, kala ana ungkashung eina awungawui mangāli khuirāki kajina. Kala atam ungkashung eina awungawui mangāli khuirāki kajina. Athum chi Judah shangnaowui eina Daniel, Hananiah, Mishael kala Azariah hibingna. Kala akhoka ahonga china athumli aming phokmida, Danielli Belteshazzar, Hananiahli Shadrach, Mishaelli Meshach, kala Azariahli Abednego hoi. Kha Danielna awungawui shaikaphā mangkaphā kashak kazā kala drakhāra chi manglaga masākhamangmara da nganingtithaowa. Chiwui vang eina akhoka ahonga chili ali masākhamangmi khavai poi. Kha Varena, kala Varena akhoka ahongawui mikenli Danielli lumngasaka. Kala akhoka ahonga china Danielli hānga, awungana milu kaji kashak kazā chi mazāmada nawui thola yaron khangateibingli nawui phasā ngazanmeihaipaishina da ngacheeya. Awungana ikuirangmihaipai. Chieina Danielna athumli kaje Daniel, Hananiah, Mishael kala Azariahli yangmi khavai akhoka ahongana phāsang kahai otram ngathakhame chili ahānga, narao ithumli tharāthangwui vang hanting hanrā eina taramang milaga khayang khuimilu. Chiwui thili awungawui kashak kazā kazābing eina ithumwui azak kala phasā yanglaga theikakhui athishurda sāmilu. Chieina ana athumwui tui khuida tharāthang sāyanga. Tharāthangwui thili khayang eina awungawui kashak kazā kazā saikorali azakla phasāla athum mati phāmeikhar haowa. Chieina otram ngathakhame china awungawui kashak kazā kala athumna mangki kaji drakhāra chi khuithuimihailaga hanting hanrāmang mi. Athum mayar mati chili Varena lairik kathemla awor kachungkha ngarumsangmi, kala Danielna mang kala khamahā saikora theishingkhui kashap lei. Atam ungkashung eina awungana kakaso athishurda akhoka ahonga china athumli Nebuchadnezzarwui mangāli khuivai. Athum saikorali awungana ngazek yangserlaga awungawui mangāli khanganingbingwui ngachaili athum mati kaje Daniel, Hananiah, Mishael kala Azariah athum kathā khipākha mazangmana. Awor ayayāva ngahānlaga wungramli khalei mahai kathembing, laiva kathembing, khanong sākatheibingli athumna tharāshida themmeihaowa. Kala chithāda Danielna awunga Cyruswui mung khare kum eina tangda pamsai. Daniel kapi kasang khani, Nebuchadnezzarwui mang. Nebuchadnezzarna mungda kakhane kum mang akha shimānna, kala ningrak haida mapivāpaithuwa. Chieina awungana mahai kathembing, laiva kathembing, khanong sākatheibing, kala awor kathembing, Chaldeannaobingli mang chi hāngmi khavai saikorali hokhui ngasaka. Athum katonga awungawui mangāli nganinga. Chieina awungana athumli hānga, ili mang akha shimānna. Kala chiwui kakhalat theikhangaiwui vang i wukkhanang shunhaira. Chieina Chaldeannaobingna hānga, O awunga, okpaimeiranu, nawui mang chi naraobingli kahāngmilu, chithākha ithumna kakhalat hāngmira. Awungana Chaldeannaobingli hānga, iwui tui hi makhahatlākmana. Nathumna iwui mang chi kala chiwui kakhalat mahāngmiakha nathumwui phasā rimkazam serhaora kala shim katongkha sākhai miser haora. Kha nathumna mang chi hāngmishapakha kala khalatmishapakha, nathum iwui eina sāman kachungkha samphangra kala khayākā ngasakra. Chiwui vang eina mang kala chiwui kakhalat chi hāngmilu. Athumna kakhane sāda ngahānkāluishita. Mang chi awungana kahāngmilu, chithākha chiwui kakhalat ithumna hāngmira. Awungana ngahānkai, nathumna atam shimānkhavai kasā ina thei, khikhalajila iwui eina kashok tui chi makhangapattana kaji nathumna thei. Kalikha mang chi ili mahāngmiakha nathumwui vang hukum akha lei. Atamna khangachei makhuirāmiranglakha eina tangda kapiklaga minamkhavai nathum ngasan kahaina. Chiwui vang eina iwui mang chi hānglu, chithākha nathumna chiwui kakhalat hāngmishapa da ina thei. Chaldeannaobingna awungali ngahānkai, awungawui kaso hi sāmishapa okathuili mi akhala maleimana. Kaje okathuili khangama kapanga awunga kachikathāna laiva kathembingli, mahai kathembingli, la Chaldeannaobingli hikathā tui mahānglākranga. Awungana khangahān tui hiya ot kasaka otna, kala hikathā hi phasā makhavaiya kameobing maningla khipākha matheimara. Varena Danielli mangwui kakhalat hāngkhami. Hiwui vang awunga malungvātna haida Babylonli khalei thangkhameibing saikora sāthatser haolu da kaso haowa. Chieina thangkhameibing saikorali shaothatser haolu kaji athishurda Daniel longlila sāthatkhavai khangarān sāi. Chieina Babylonli khalei thangkhameibingli shaothatkhavai kazata awungawui shipai kathāna Ariokli Danielna thangmeilāk eina kala pinglāk eina hānga. Khisāda awungana hiyākha sāshida hukum tāhaokhala da Ariokli ngahāna. Chieina ana maram chi Danielli hāngchithei. Danielna awungawui ngalemli vāda mang chi hāngmishapkhavai atam kashikha khamilu da apoi. Danielna shimli ungda Hananiah, Mishael kala Azariah athumli shokta khalei saikora chi hānga. Kala Babylonli khalei thangkhamabingli ngasoda athumlila mashaothatkhavai kazingramwui Varewui lukhamashan poda khangathuma tui chi phongmikhavai seihā sālu da hānga. Kala Danielli mangli rāmahāmida khangathuma tui chi chitheimi. Chieina Danielna atungshongwui Vareli ningkashimi. Danielna hānga, mashimānda Varewui mingli sochingranu, awor kala pangshapla awui sera, atam zurkān ana ngachei ngasaka, ana wungnaobingli khuishok khuizang sāi, thangkhamabingli awormi kala theishing kakhuibingli kathemmi, kasaka kathuka tui ana phongmi. Tangkhamangli khalei chila ana thei, kala awuili kahor lei. O ishāvā ngarāwui Vare, ina ningshida masot chikatli, kaje awor kala yang nana ili mi, kala ithumna nali kapo chi nana ili theingasak haira, kaje awungana ningkachāng chi nana ithumli chitheimi haira. Mangwui kakhalat hāngkachithei. Chieina Babylonli khalei thangkhamabingli shaothatkhavai kaso kahaiya Ariokli wuili Danielna vāi, ana vāda hānga, Babylonwui thangkhamabingli masāthatalu. Ili awungawui mangāli thanvāmilu. Mangwui kakhalat chi ina awungali hāngmira. Ariokna Danielli katotlāk eina awungawui mangāli thanvāi, kala hithāda hānga, Judahwui eina raithā kahai athumwui ngachaiwui eina awungawui mang khalatmi kashapa akha samphang haira. Awungana Belteshazzar kaho Danielli hānga, ili kashiman mang kala chiwui kakhalat nana hāngmishaprala? Danielna awungali ngahānkai, awungana khangahān matheikharar chi hāngmi kashap thangkhama khanong laiva kathem mi maleimana. Kha ngathum kahai hāngmi kashap Varivara akha kazingramli lei, kala ana awunga Nebuchadnezzarli naoda rāshokki kaji chitheimi haira. Nana pida leilakha nawui kala mahākhami chi hina. Awunga nana petli pida leilakha naoda khi shokni khala kaji chi ningli rāzami, kala ngathum kahai chitheikhami china nali khi rāra kaji rāphongmi. Kha iwui vanga mi khangateili ina thangmeikhameiwui vang kathuka tui hi ili phongkhami maningmana. Kha nawui mangwui kakhalat chi theikhavai kala nawui ningli kaphaning chi chitheimi khavaina. O awunga, nana mimu kahakva akha thei. Mimu chi hingpit eina hakmahā kachangkhatta, kala khangacheewui azak khuida nawui mangāli nganingsai. Mima chiwui akui sinā kachang eina sai. Angun eina apāng lupāsāna. Awuk eina khaishang pitraina. Aphei marina, kala pheikhum mari eina ngalei manāta. Nana yangda leilakha mipāng mazangla sākhai kashoka lunggui akhana mari eina ngalei khamanat pheikhum chili rāchak zida chi akha sāthuihaowa, kaje marila, ngaleila, pitraila, lupāsāla, kala sinā chila tāphuhaida akha sāthuiserhaowa. Kala lumkachāng lanpumwui mahik thāda masina phanthuihaida amei amā akhala maleiluithuwa. Kha mimali rāchak kaza lungguinao chi hakkhamahā phungrei sāthuihaida okathui katonga pemhaowa. Nawui mang chi china. Ara awungali chiwui kakhalat ithumna hāngmira. O awunga, awungabingwui awunga, nali atungshongwui Varena wungram, pangshap kala tekhamatei mihaira. Chili lāngda apam kachida khalei mila, ramsāla, yongkazat vānaola, saikorali khamunga sāngasaka, na sināwui akui china. Nawui thili teokhamei awunga akha rāra, kala chiwui thili kakathuma pitraiwui wungram akhana okathui katongali mungra. Chiwui thili khamate wungram, mariwui pangshap kathā rāra, kaje marina ot saikorali sākhai kashap thāda saikora sākhaiserra, kala ngayarda mari ngayarda hamkasāwui ngalei kathā khamanat pheikhum eina pheimareng chithāda wungram ngakai ngaroklaga mungra. Kha nana marili leikhon manat kahai kathei chi tākam eina kaikhava mariwui kapang thāda pangra, kala pheimareng mari eina ngalei khamanat thāda wungram kaikha panglākra, kaikha ngazanlākra. Mari eina leikhon khamanat thāda athum eina athum ngalā ngakhotda manatrom haora, kha mari eina ngalei makhamanui thāda athumla machāngarokmara. Chitharan atungshongwui Varena khangazipa wungram akha sākara, kala chiwui sākashap vākashap pangshap chi yur khangateili mahorsangmimara. China wungram saikora sākathan haora, kala chiya leichingra. Mipāng eina masākakhui lungguinaona marila, pitraila, lupāsāla, sināla sākazamser kahai nana kathei chithāda shokra. Hiwui thili khi rāra khala kaji reikhamataiya Varena awungali chitheimihaira. Mang chi makhangapat, mangapatlākmara, kala kakhalat hi khamashungana. Danielna awungali sāman khami. Danielli awungana sāman khami. Chieina awunga Nebuchadnezzarna Danielli kui mashun zangda khayākashi mi kala nganamkaphā otyur riktāda ali kachikat sākhavai kasoi. Awungana Danielli hānga, kachangkhat eina nawui Vare hiya varebingwui Varena, kala awungabingwui Prohona, kala ngathumkahai phongkhamena. Khikhalajila ngathumkahai hi nana phongmishap haowa. Chiwui thili awungana chuilāk kahai masot mida hakkhamahā sāmanla mi, kala Babylon ngaleiwui khamunga sāngasaka, kathemabing saikorawui kathānala sāngasaka. Danielna kapo athishurda Shadrach, Meshach kala Abednego athumli Babylon leikhaiwui yangkhame sāngasaka. Kha Danielna awungawui hangashimli pama. Daniel kapi kasang 3, sinā meomali khorumkhavai Nebuchadnezzarna kakaso. Awunga Nebuchadnezzarna sinā eina mimu kahakva akha sākhui. Mimu chi khuining 60 chuiya, kala kahak khuining 6a. Kala Babylon leikhai Dura kaho tampakli hai. Chiwui thili awunga Nebuchadnezzarna satrapbing, kathānabing, khangam khareibing, machinmebing, lansebing, bicharobing kala leikhai chiwui otvabing saikorali meoma chiwui tharkhatli rākhavai hokazem khuilu da awungana kasoi. Chieina awungana sākahai amawui tharkhat chili zangkhavai satrapbing, kathānabing, khangam khareibing, machinmebing, lansebing, bicharobing kala leikhai chiwui otvabing Saikora Nebuchadnezzarna sākahai mima chiwui tharkatwui vang rākazipsera. Kala awunga Nebuchadnezzarna sākahai mima chiwui mangāli anganinga. Kala vaomena hithāda panglāk eina vaomalāna. Kala vaomena hithāda panglāk eina vaomalāna, nathumli kasoda lei, O mibing, yurbing kala tuiyār khangatatei saikora. Nathumna talu, sipu, lyre, trigon, tingteila, bagpipe, kala khangatatei eina kasā laakhon sākhaleoda, awunga Nebuchadnezzarna sākakahai sināwui ama hili ngakhumsham eina khorumki kajina. Kala kachikathā ngakhumsham sangda makhok kharumpali meifa shatrum kahai chili ngalāngda horsang haora. Chiwui thili talu, pipe, lyre, trigon, tingteila, bagpipe kala khangatatei eina kasā laakhon sākhaleoda yur kajiva, tuiyur khangatatei hupta mi kajiva awunga Nebuchadnezzarna sākakahai sinā ama chili ngakhumsham eina khorumsera. Kahāng makhanganāwui khayon kaphen. Atam chitharan Chaldeannao kaikhana Jihudibingwui tungli zakshilāk eina hāngkasota. Athumna awunga Nebuchadnezzarli hānga, O awunga, okpaimeiranu, talu, sipu, lyre, trigon, tingteila, bagpipe, kala khangatatei eina kasā laakhon shākhaleoda sināwui mima hili ngakhumsham eina khorumlu. Makho kharumpa chili meifali horsangra da awungana hukum mihaira. Babylonli yangmikhavai nana Jihudinao khani kathumli kapangsang haira. Athum chiya Shadrach, Meshach kala Abednego. Athumna nali matheimimana. Hibing hina nawui varebingli otram mangathāmana, kala nana sākakhui sinā mimali makhorummana. Chieina Nebuchadnezzarna malung vātlāk haida Shadrach, Meshach kala Abednego athumli khuirālu da kasoi. Kakaso athishurda athumli khuivai. Nebuchadnezzarna athumli, O Shadrach, Meshach kala Abednego, iwui Vareli otram mangathāmana kala ina sākakahai sinā mimali makhorummana kaji hi mashungla da ngahāna. Ara talu, sipu, lyre, trigon, tingteila, bagpipe kala khangatei akhon shākhaleoda ina sākahai mimali ngakhumsham eina khorumra jiakha phai, maningakha arui ngalāngda meifali horsang haora. Nathumli iwui pāng eina huimiki kaji Vare chi khipākhala? Shadrach, Meshach kala Abednego athumna ngahānkai, O Nebuchadnezzar, hiwui pongli ithumna khikha hāngkhavai maleimana. Chithāsālala ithumna otram khangathāa Varena khamalinga meifawui eina ithumli kanmishapa. O awunga, napāngwui eina ana ithumli kanmira. Chi mathāsālala, O awunga, nana sākakhui sināwui mima hili ithum otram mangathāmara kala makhorummara da theilu. Danielwui ngasoda kathumwui tungli kathi hukum katā. Chi shālaga Nebuchadnezzar malung vātlāk haowa kala awui ningaila Shadrach, Meshach kala Abednego athumwui tungli ngatei haowa. Ana meifa chi khangachāwui kasāli shinishida sāmeikhavai kasoi. Kala ana Shadrach, Meshach, Abednego athumli pheipāng khalaplaga meifa shatrum kahai chili horsangkhavai kapanga raimi kaikhali kasoi. Chieina athumwui kashan kachonla kuihonla zangserlaga khalaplaga meifa shatrum kahai chili horsang haowa. Awungawui hukum chi chatlāk hao. Meifa shatrum kahai china sālāk haoda Shadrach, Meshach, Abednego athumli horkasangbingli meifa chiwui meiwonna chuitā haowa. Shadrach, Meshach kala Abednego athumli pheipāng khalaplaga meifa lungli tāzang haowa. Khaleilaga Nebuchadnezzar awungana matakhak haida ngakar thungthui kala machinmebingli hānga, mi kathum meifali horkasang maningmala? Athumna ma awunga da ngahānkai. Ana hānga, kha mi mati meilungli yong yaothui kazat theili. Athumli sākaza maleimana, kala khamatepa chi yangakha Varewui naomayara thai. Chihokhami kala ngaphamkhami. Chieina Nebuchadnezzarna meifa chiwui khamong shong vānganaida hānga, Shadrach, Meshach, Abednego, rai mataimeikap kaji Varewui raobing, shoklu, kala hili rālu. Chieina Shadrach, Meshach kala Abednego athumna meiwui eina shokrāsai. Kala satrapbing, kathānabing, lammungabing kala awungawui machinmebing kaziplaga khayang tharan, athumwui phasāli meina machuihaisālākmana, sam eina tangda mangaluimana, kashan kachonla machuimana, kala meihi eina tangda manganammana. Nebuchadnezzarna hānga, Shadrach, Meshach kala Abednegowui Vareli tekmateiranu, athumwui Vare maningla vare khangateili khorumki kajiwui vang phasā chikat kahai mibingli kazingrao chihoda da awui raobingli huikhame Vare chi tekmateiranu. Chiwui vang ina hukum khamina, Shadrach, Meshachwui kala Abednegowui Vareli makhamayā kala kachipata miyur chat kachivali asā rimkazam mira, athumwui shimluila sākhayang miser haora kaje hithāda huimishapa vare khangatei maleimana. Kala awungana Shadrach, Meshach, Abednego athumli Babylon ngaleili athumwui otpam reisang ngasaka. Daniel kapi kasang 4. Nebuchadnezzarwui mang kakhane. Nebuchadnezzarna okathuili khalei miyur saikora, tuiyur khangatatei saikorali kahāng, chingri kahai nathumli mataisangranu. Rimeikap kaje Varena ili chitheikhami khutam kala matakhak kahai chi nathumlila kachithei khamathā ot akhana da phaninga. Awui sākachithei hakkhamahā, awui pangshap matakhak kahai, awui wungram katang mavaimana, kala awui ngalei thot kachiva vāpai. Nebuchadnezzar imang keinungli ringphālāk eina okthuida yansangsa eina leisai. Ina pilakha mang akha shimāna, kala mang china ili ngachee ngasaka, kala khamahā chi theilaga malung tātung ngasaka. Chiwui vang eina Babylonli khalei thangkhama saikora hokhuida mang chiwui kakhalat hāngmi khavai hukum akha miya. Chieina laiva kathembing, ningyō kathembing, Chaldeannaobing kala kachāng sirāli machuk katheibingli kahāng eina athumna chiwui kakhalat mahāngmirarthuwa. Naolāk eina iwui Varewui ming kaphoka Belteshazzar kaho Manglā Katharana ngasokhame Daniel rai. Kala ina ali, O Belteshazzar, mahei kathem saikorawui akhava, kathara varebingwui manglāna nali ngasomi, kala kathuka tui nawui vang sakkhanā maleimana da ina thei. Ili kashimān mang chi hina, mang chiwui kakhalat hāngmilu. Ina pida leilakha, ili mahākhami chi hina. Ina thei, yanglu, okathuiwui alungthungli thingrong kachuiva akha phorsai. Kala thingrong chi haksangda kahakva sāthuihaowa. Kala aton kazing kazokta okathui apam kachivali thei. Thing chiwui anāla mathāshuna atheila kachungkha matheida saikorana kashai samphanga. Sāyurbingna chiwui khayili ngasāmkhui, kala paikazata vānaobingna thingphangli ngayinkhui. Kala manglā kapai kachivana zākhavai samphanga. Ina pida leilakha mangshongli khamayonna kathara mi akha kazing eina katā thei. Ana panglāk eina vaoda hānga, thingrong chi tuteklaga aphang thapser haolu. Anāla thaplaga athei katonga herkathān haolu. Sāyurbing khayili mapamlui aranu, vānaobingla aphangwui eina yamhaoranu. Kha thingum chiya mariphek kala pitraiphek eina khalaplaga luili khalei nganaozao kahai kaholungli haipapamlu. Chi ikra matakngasaklu. Ngaleiwui sāyurli ngasopamranu. Ngaleiwui sāyurli ngasopamranu. Awui ning ngacheihaida sāyurwui ning zangranu. Chithāda awui tungli shinishida paingasakranu. Kakaso hi rakhayangpa chiwuina, kala kathara chiwui kakasona, kaje kharingabingna theikhuira chiya reikhamataiya china miwui wungram munga, kala awui mikhangai chili miya, kala ngazanmeikap kaje chili mungngasaka. Mang hi Nebuchadnezzar awunga ina katheina, chieina O Belteshazzar, hiwui kakhalat hāngmilu. Khikhalajila iwui wungramli khalei thangkhama khipānakha chiwui kakhalat mahāngmirarthura. Kha kathara manglāna ngasokhamiwui vang nana hāngmishapra. Danielna mang hāngkhami. Belteshazzar kaho Daniel chi khananghaida kashikhawui vang khituikha mamatuipaithuwa. Chieina awungana hānga, Belteshazzar, mang kala chiwui kakhalatna nali mangachingasakalu. Belteshazzarna ngahānkai, iwui amei, mang chi nali yangkakharingbingwui vang ngasāranu, kala chiwui kakhalat chi nawui yangkashebingwui vang ngasāranu. Nana mangshong kathei thing akha phorlaga kahakva ngasāthui kahai aton kazing kazokta okathui katongana kathei, kala thingnā timfa eina athei kachungkha matheida saikorana kashai kala chiwui khayi zingli sāyurna ngasāmkakhui, vānaobingna thingphangli athip rāsākakhui chi, O awunga, chi nana chiwui reikhamatai kazing kazokta okathui kuimareida vāpaihaira. Kala awungana yangda leilakha, rakhayanga kazingram eina katā kathara china thingrong chi tutek haolu, kha angun chi mariphek kala pitraiphek eina khalaplaga phorngasak sālu. Luiwui timfa kahai khawoli ngasoda ikra matakpi ngasaklu. Kala ramsāli ngasopamranu. Chithāda shinishida ali paingasakranu. Kaji chiwui kakhalat chi hina, O awunga. Reikhamataiya chiwui bichar iwui amei awunga nawui tungli katāna. Kaje miwui eina nali kashamhaida khararwui sāyurli ngasopamra. Nali mukka thāda khaoho phāshai ngasakra, kala nali kazingramwui ikrana yi ngasakra, kala reikhamataiya china mikumowui wungramli mungra, kala ana mikhangai mi chili mira, kaji nana matheikhuiranglakha eina tangda shinishida paingasakra. Kala thing ngayung chiwui angun chi haisālu da kakaso athishurda kazingramna munga kaji nana theikhui kahaiwui thili nawui wungram samphangnaora. Chiwui vang eina O Awunga, iwui kahāng hi khuisangmilu. Morei ot horhaida kathar pongli zanglu. Khalāng ot chihohaida khangazanbingli lumashanmilu. Chingri eina sangmeida okthui khavaina. Chingri eina sangmeida okthui khavaina. Saikora chi Awunga Nebuchadnezzarna Nebuchadnezzarli shokserra. Kachāng 12 kakapai eina ana Babylonwui keinung shimtungli yong yaothuizatda leilakha, Awungana hānga, iwui khangam kharei tekmatei khavai, iwui keinung hirikha kahaka Babylon hi iwui pangshap eina sākakhui maningmala? Awungana tui chi hāngmahunglakha kazingramwui eina akhon akha shai, O Awunga Nebuchadnezzar, hi nali kahāngna, awunga ngalei nawui eina kānthuihaira. Nali mibingwui pamkhavai eina kasham haora. Kala nava khararwui ramsābingli ngasopam haora. Kala muka thāda kum shini khawo phāshai ngasakra. Chieina mikumowui wungpam hi reikhamataiya ana mungda mikhangayili miya da matheiranglakha eina tangda shinishida vāfura. Chili ngalāngda hāngkahai tui chi Nebuchadnezzarwui tungli shokhaowa. Miwui eina kashamhaida muka thāda khawo phāshai kala ana ahā khalāngwui thāda sānghaowa. Kala awui pānglingkor vānaowui angasat thāhaowa. Nebuchadnezzarna Vareli masot khami. Zingkum peihaida atam ungkashung tharan, Nebuchadnezzar ina kazingramli yangkai, kala ning ungrāsai. Chieina ina mashimānda makhashimān reikhamataiya kharinga chili khayāshida masot chikatta. Kaje awui wungram mashimānda makhashimānna, kala awui awungram thot kachida leichinga. Okathuiwui mi awui mangāli khikha maningmana, kazinglila okathuilila awui kaphaning athishurda sāi. Khipānakha mangakaishirarmana, khi kasākhala da khipākha mangahānrarmana. Iwui ning ungluishit kaji atamli, iwui wungram, iwui khayākakā tekhamatei saikora hanmiluishitta. Iwui wungva wungvābing, wungphembing ili phāungluishitta. Iwui wungram sākāluishitta, kala kharewuili langmeida, langda mataisangmi. Ara kazingramwui awunga chili Nebuchadnezzar ina khayāshida masotmiya. Ava khamashung otmang sāi, khangarong pongli zata, kala langkaso athumli maishi ngasakshapa. Daniel kapi kasang phangā. Belshazzarwui zatkhang. Belshazzar awungana zatkhang kahakva akha sāda wungnao thingthingli ngasoda phāshak phāzai. Belshazzarna drakhāra mazap khayang tharan, awui wungnaobing, apreiva ngarā, angashirva ngarā, athum saikorana avāva Nebuchadnezzarna Jerusalemwui khorumshimwui eina khuikhaung sinā kala lupā sā eina kasā tengkotbing chili sangda mangkhavai khuirālu da kasoi. Jerusalemli khalei khorumshimwui eina khuikhaung sinā kala lupā sā eina kasā tengkotbing chi khuirāmida awunga, awui wungnaobing, apreiva ngarā kala awui angashirva ngarā saikorana chiwui eina drakhāra manga. Athumna mangda sinā, lupā, mithrai, mari, thing kala ngalungwui varebingli masot chikatta. Kashurāk eina mipāng akha rāchithei, kala awungawui dolan phākholi rākapi. Thaomei sharkhavaili karoda kakapi chi awungana thei. Chi theilaga awungawui maipān ngachei haowa, kala ning chipāhaida kathir riri, kuksao eina kuksao ngatak kapopa. Awungana laiva kathembing, Chaldeannaobing kala kachāng sirāli machuk katheibing thakta ahokhuilu da vaowa. Kala awungana Babylonwui thangkhamabingli kapikahai hi pākatheiya kala chiwui kakhalat hāngmi kashapa chili ungwuisi kaji khamengna kachon ngavaimira. Akahungli sinachā ngachāmira, kala wungramli kakathuma khamunga akhava sāngasakra da hānga. Chieina awungawui thangkhama mi saikora rai, kha khipānakha kapikahai tui chi kala chiwui kakhalat matheirarthuwa. Chieina awunga Belshazzar chipālāk haowa kala maipānla ngacheihaowa, awui wungnaobingla matakhak haowa. Awungawui kala wungnaobingwui tui chi shālaga awungva chi morsong khavai pam chili rārāsai. Kala awungvana hānga, O awunga, okpaimeiranu, nawui ning machipāaranu, la maipānla mangacheiaranu. Nawui wungramli Manglā Kathara khangaso mi akha lei. Navā Nebuchadnezzarwui thotli kathemla thangkhameila Varena thāda paisor eina katheiwui vang navāna ali laiva kathembing, mitrang kathembing, Chaldeannaobing kala sirā machuk katheibingwui kathāna sāngasaka. Khikhalajila mathāmeikap kaji manglā, kathem kala theithangkhamei, mang kakhalatwui theishing kakhui, chānjam hāngmi kashap kala kasak otla phāshok kashap Belteshazzar awungana Daniel kaho chi lei. Ali ahokhui ngasaklu, ana hiwui kakhalat hāngmira. Kakapi chi hāngkhami. Chieina Danielli awungawui mangāli khuirai, kala awungana Danielli hānga, Judahwui eina ishāvā awungana rai kathā atamli Judahwui eina khuikhaung Daniel kaho chi nala? Kathara chiwui manglā nali ngasomi, kala theikashap, theishing kakhui, kala hakmahālāk kahai awor nawuili lei da ina shāhaira. Yanglu, thangkhamabing, laiva kathembing iwui mangāli khuirāda kapikahai tui chi pālaga ili chiwui kakhalat hāngmi khavai khuirai. Kha chiwui kakhalat khipākha mahāngmirarthuwa. Kha nana kakhalat hāngmishapa, kala kasak kapai chi nana phākhuimishapa da ina shāi. Chieina ara nana ili kapikahai hiwui kakhalat hāngmishapakha, nali hungrisi kahai khameng kachon ngavaimida sinachā nawui kahungli ngachāmira. Kala iwui wungramli nana akhava kakathuma sāra. Chieina Danielna awungali, awungawui mangāli ngahānkai, nawui lemmet na khalattawui vang ngasāranu, kala nawui sāman khangateiwui sāhaoranu. Chithālala rākapi kahai chi ina pāmira, kala chiwui kakhalat awungali chitheimira. O awunga, reikhamataiya Vare china navā Nebuchadnezzarli wungpam eina hakkhamahā kala tekhamatei eina khangam khareimi. Ali chiyākha rei khangasakwui vang mibing yur saikora tuiyur kachiva awui mangāli kathira kala ngachee. Ana shaothat khangaili shaothata, huimi khangaili huimi, chui ngasak khangai chili chui ngasaka, kala nem ngasak khangai chili nem ngasaka. Kha ana ngamuda hiksor eina kala langsosor eina kasā tharan, wungpamwui eina khuishokhaida awui tekhamatei shimān ngasaka. Mishang eina, mishangwui eina kashamhailaga ningla sāyur thāda sāmihaida ram kathāli ngasopam ngasaka. Mukkā thāda ali kaho shaingasaka, kala reikhamataiya Varena mibingwui wungramlila munga, kala awui mikhangai chili mi kaji matheikhuiranglakha eina tangda ikara matakpi ngasaka. Kha awui naomayara Belshazzar, nanala hi thatheilaga naning mahamsangmana, kha kazingramwui Proholi mamayāla na khalatta langsoi, kala khorumshimli kahai khorkhong singlaga na wungnaobing, napreiva ngarā kala angashirva ngarā drakhāra mangda sinā, lupā, mithrai, kori, mari, thing kala ngalung eina sākakhui, mik makathei, khanā makashā Vareli khorumlaga nali nganaokhami, thang kachida thānkhami Vare chili khayā mashimana. Chieina awui pamkhavaiwui eina arui pāng chihorāda rākakapina. Kala kapikahai tui chi hina, Mene, Mene, Tekel, kala Pharsin. Chiwui kakhalat hithai: Mene, Vare nawui wungram atam shānhaira kala khangachang khuirāhaira. Tekel, nali khān tamyanglaga makappaithura. Peres, nawui wungram ngayarkhailaga Medes eina Persian naobingli mihaira. Chieina Belshazzarna kasoda Danielli hungruisi kahai khamenga kachon ngavaimi kala sināchā akha akahungli ngachāmi, kala awui pongli Babylon ngaleiwui khamunga kakathuma da chishatda, chithang ngayā ngalāngda Chaldeawui awunga Belshazzarli sāthathaowa, kala zingkum 62 shikha kashung kahaiya Darius kaho Mediba china wungram chi khuithuihaowa. Matthew kapi kasang 6. Danielli kazingkha khurli horkasang. Wungram katonga chi yangkhavai Dariusna satrap 120 kapangsanga. Kala chiwuitungli yangmikhavai khayaiwo kathum phāsanga. Chiwui ngachaili Daniel akhana. Athumli satrapbingna kashi kaphā ngasanchinga. Satrapbing kala khayaiwobingwui ngachaili Daniel mahomeithuihaowa. Khikhalajila awui hakmahālāk kahai manglā lei, awuili hakmahālāk kahai manglā lei. Chiwui vang eina wungram saikorawui tungli ali chipamkhavai awungana khangarān sāi. Chiwui vang khayaiwobing kala satrapbingna wungram Danielwui tungli khayonmikhavai phāi. Khamashunga ningtongda shitkasang mi sāthuihaoda khayon khikha masamphangmana. Chieina athum ngazek ngarokda, awui Varewui ningkhami pongli maningla Danielli khayon khangatei masamphangrarmara da hānga. Chieina khayaiwo kala satrapbing china khangashit akha sālaga awungali ahānga, O Darius, okpaimeiranu. Zimiksho thumrā thang awunga nali maningla kachikathāna vare khangateibingla mi khangateili ngakaoakha, kazingkha khurli horsangra kaji hukum akha sāmiranu da khayaiwobing, satrapbing, machinmebing kala lamungabing ithum saikorana mayāngarok haira. Chiwui vang eina O awunga, Medes eina Persiawui khangachā athishurda hukum akha sālaga chi makaikhavai shoikasā milu. Chiwui athishurda awunga Dariusna shoi sālaga hukum mihaowa. Kakaso shoi sāhaira kaji theilaga Danielna awui shim mathāng atoli kāda Jerusalem shong khalei charfa ngalemli hukthida Vareli ningkashi eina Thangkhali kathumshida khangachā makailākla seihā sāchinga. Khangashit sākahai athum china Danielna Vareli khokharum seihā kasā chi atheihaowa. Chieina athumna awungawuili vāda hiwui apongli ahānga, O awunga, kachikathā mina nali maningla varebingli la mi akhali khorumakha, chikathā mili kazing khu khurli horsanglu da nana shoi sākahai maningmala? Awungana ngahānkai, Medeswui kala Persiawui ain athishurda hāngkahai chi makailākmana, sākakhaila masakhaipaimana. Athumna awungawui mangāli ngahānkai, Judahwui eina rai kathā atamli khuikharā Daniel kaho china nali mashitsangmana, O awunga, kala nana shoi sākahai chili matheimila thangkhali kathumshida awui Vareli seihā sāchingda lei. Tui chi kashā tharan awunga wukkhanangna haowa. Kala Danielli kanshok khavai awungana kazing khaying eina tangda khangarān sāi. Chiwui thili khangashit sāngarok kahaibing china awungali ahānga, Theimilu, O awunga, kaje Medes kala Persiawui ain athishurda awungana hukum la khak tākahai chi mangacheipaimana kaji nana thei. Chiwui thili awungana kasoda Danielli kazing khu khurli horsang haowa. Awungana Danielli hānga, Nana thangkachida kaphaninga nawui Varena kanmiranu. Chiwui thili akhur chi lungriham akha eina shungphinhaida awungana shoi khatop eina mahor namphinna. Khikha mangachei khavai wungnaobingwui shoi khatop eina mahor namshanserra. Awungana awui tolanli latungda kakhum eina ungpiya, wuk kakhanangwui ningkharakna ngayā mapivālākmana. Kazing thangkhaleoda awungana ngakarthui kala kazing khu khur pamli hengsāda vāhaowa. Danielli horsang khavai kazing khu khurli vāshung khaleoda malung ringlāk eina Danielli avaowa, O Daniel, kharinga Varewui rao, nana thangkachida kaphaninga nawui Varena kazing khu khamorwui eina mahuimikhala? Chieina Danielna awungali ngahānkai, Awunga okpaimeiranu, iwui Varena awui kazingrao chi hotāda kazing khu khamor sāphinmihaida ili khikha mathāmana. Khikhalajila Varewui mangāli iwui khalāng khikha maleisāmana. Kala, O awunga, nawui mangālila ina khikha khalāng masāhailākmana. Chieina awungana ringphāshunhaida Danielli kazing khu khur eina khuishok khavai kasoi. Chieina Danielli kazing khu khur eina khuishoka, kala ali khikha akhala masāzahaisālākmana, kaje ana awui Vareli shitsangtitda, kala awungana kasoda Danielli kaphenbing chili athumwui naongarā, prei, ngarā saikora zangda kazing khu khurli horsangser haowa. Athum mazangshungranglakha kazing khubing china kayonkhuida ngashei kasakser haowa. Chiwui thili awunga Dariusna okathuili khalei mibing, yurbing kala tuiyur saikorali lairik kapilaga chihovāserda hānga, Nathumli chingri kahai mataisangranu. Iwui wungramli khalei saikorali ina kakaso khamina, kaje mibingna Danielwui Vareli ngachida khayāshiranu. Kaje ava makashimān kharinga Varena awui wungram masāshimānlākmara, kala awui khamong katongali vāshungra. Ana kanmi kala matangkhuimi, ana machut kala matakhak kahaisai, kazinglila okathuilila kazing khu khamorwui eina Danielli kankhame china. Chithāda sāda Dariusna munglakha kala Persiawui awunga Cyrusna munglakha Daniel reisanglāk eina okthuisai. Daniel kapi kasang shini. Danielna ali mahākhami kaphei. Danielli sāyur mati mahākhami. Babylonwui awunga Belshazzarna mungkhare kum, Danielna pilakha mang akha shimānna, mang chi ana kapikhui, kala chiwui kashiya aratui ana hāngmi. Ngayāshong mangshongli ina khamahā akha thei. Khamahā akha athei. Kala yanglu, kazingram achikun matiwui masina kahaka shamatruli phankazama. Kala azak ngatateida ngayiwui eina sāyur mati shokrāsai. Khare chi kazingkha thai. Kala khalangwui angachāng kai. Kala ina yangda leilakha angachāng hekmihaowa. Kala khangkhaninglaga mi thāda aphei khani eina ngaleili nganingngasaka, kala miwui ningla ali sangmi. Kala yanglu, kakhane sā chiya sangom thai. Sā chi khanukphei eina nganinga. Kala akhamorli ahā ngachaili arap thingra kathum matama. Kala hithāda hānga, ngakarthuida sā kachungkha shailu. Chiwui thili ina yanga, kala yanglu, kuirang thāda vānaowui angachāng khumkorli mati kai, kala sā chi akui mati kai, kala ali mungkhavai pangshap mi. Chiwui thili ngayāshong iwui mangli khamate sā chi thei. Kapang hāngkhavai makhalei azak yanglaga khangachee khangachā sāna. Ahāla marihā kai. Chieina shailaga katatai chi nai kazama. Khare sābingwui eina ngateihenghai angachee tharā kai. Angachee chi ina machukda leilakha yanglu, khangatei angachee kateo akha shonshokrāsai. Chi kashok eina rida kakasā angachee kathum angayung eina sutshok haowa, kala yanglu, angachee chili miwui amik thāda kai, kala akhamorla kāda tui kachungkha matui. Ringching kajiwui pongli mahākhami. Ina yangda leilakha wungpamkhongbing haikhami thei, kala ringching kaji mi akhana awui pam rākhui. Awui kashan kachon horam thāda chara, awui kuisam sāhā tharzā kahai thai, awui wungpam khamalinga meiwonna, chiwui kangphei kachuiya meina. Awui ngalemwui eina meiwui kong akha longshoka, thingthingna ali otram ngathami. Thingtharā shidawui thingtharāna awui mangāli nganinga. Chiwui thili bichar sāphoka, kala lairikla harserhai. Angachee china panglāk eina khamatui chi shāda ina yangvai. Ina yangkhavā eina sā chili shaothatlaga, sākazam khuilaga mei eina rikta khavai mihaowa. Sā kateibing chi athumwui pangshap khuithuihaowa. Kha atam kashikhawui vang mati mathikhavai mayāmi. Ngayāshong mahākhami chili ina thei. Kala yanglu, kazingramwui muiyāli ngasoda miwui naomayara thāda akha kharā thei. Kala ana ringching kaji chiwuili rai. Kala awui mangāli anganinga. Ali pangshap kala tekhamatei kala wungram mi. Kala miyur saikora, yur saikora, kala tuiyur saikora ali otram ngathakhavai. Awui pangshap katang makhavai pangshapna. Chi kashimān kaho maleimara, kala awui wungram chiya sākashimān maleimara. Khamahā chi kakhalat. Daniel, iwui vanga mang chi theilaga ning chipālāk haowa, kala khi shokni khala da ning khariklāka. Ina chiwui ngalemli ningkasā akhali, saikora hiwui kachangkhat khikhala kaji theikhui khavai ngahānyanga. Ana chiwui pongli kakhalat mathālāk eina hāngmi. Kahaka sāyur mati chi okathuili rāmungki kaji awunga matina, kha wungram chi mashimānla, katang mavaila athumwui sāra. Chiwui thili khangateiwui eina ngateimeikap kaje khamate sā, khangache hāngkhavai makhalei, marihā kakā bithraiwui pāng mareng, kashoka, ser kazamlaga kashaiya, kala katatai chi nai kakazama sā chiwui akachanga tui chi ina theingaihao. Kala akuili angachee tharā kakā, naoda akha kashok eina leikasā kathum tātung kahai, kala angacheeli amik kakā, kala akhamor, amik kala akhamor kālaga tui kachungkha matuida khangateibingli hakmeikap kaji chiwui pongli ina theingailāk haowa. Ina yangda leilakha angachee china katharabing chili rai ngararda, ringching kajipa china rāda chuimeikap kajiwui katharabingwui vang bichar masāmiranglakha, kala katharabingna wungram chi masamphangranglakha eina tangda athumna yui. Ana hithāda hānga, khamate sā chiya okathuili khamate awunga akha rāra, ava khangatei wungram saikorawui eina ngateihangra, china okathui katonga shaihaora. Aphei eina nai kazam tāda, akha akha sāda sākhaimihaora. Angachee tharā chiya wungram yuiwui eina awunga tharā shokra, athumwui thili akha shokra. Ava kateibingwui eina ngateihangra, kala awunga kathum shimān ngasakra. Ana chuikhamataiyawui tungli makhamayā tui matuira, kala chuikhamataiyawui katharabingli chotchāng ngasakra, kala atamla ainla ngacheikhavai ngarānra, kala atam akhashi, khanishi kala tangkhaishi athum awui pāngli horsangmira. Kha karot kāda bichar sāthang awui pangshap khuithuihaora, muchaohaora, kala kakup eina tangda sāshimānhaora, kala wungramla, kala pangshapla, kala kazingram hupvawui azingli khalei khareiya awunga chuikhamataiyawui katharabingli mihaora. Athumwui wungram katang mavaimara, kala pangshap saikorana athumwui otram ngathara kala kahāng nganāra. Apong chiwui katanga chi hina. Daniel iwui vanga, ining chipālāk haoda maipānla ngacheihaowa, kha ina tui chi iningli phumhai. Daniel kapi kasang 8. Yaovā eina mevā mahākhami. Belshazzar awungana mungda kakathuma kum, Daniel ili kharewui mang thāda rāmahāluishita. Ina khamahā chi kathei tharan, i Elamwui keinung Susali pamsai, kala i Ulai kongli leisai. Ina yangkakā tharan, kong yaovā kala yaovā akha kongpheili nganingsai. Angachee khani shoka, khanini sāngthathuiya, kha akhana kasāngmei, kala sāngkhameipa chi shoknaowa. Yao china zingtunshong, atungshong kala azingshong kharom kazat eina ina thei. Sā khangatei ali mangasungrarmana, kala awui pangshapwui eina khipānakha makankhuirarmana. Awui ningkachāng athishurda sākhangai sai kala akhalattawui yang chitheikhavai sai. Ina chukmajada leilakha yanglu, mevā akha ngalei machongzila zingtunshong eina okathui hupva makānrai. Kala mevā chiva amik khaniwui ngachaili angachee akha mashonshei shoka. Kala ina kathei angachee khani kashoka kongpheili nganingkasā yaovā chiwui ngalemli malungvātlāk eina ngasamvai. Ana yaovā chili vākhanganai, kala ana malungvātlāk eina akathot eina awui angachee khani thottek haowa. kala yao chi awui mangāli manganingrarthuwa. Kha ana ngaleili thotkar sanghailaga naikazama, kala awui pangshapwui eina yaovā chili kanmi kashap khipākha maleithuwa. Chiwui thili mevā china awui pangshap kachungkha chithei, kha a pangda leilakha kahaka angachee chi tekhaowa. Kala chiwui mahut kazingram achikun matili chizalaga angachee mati mashonshei eina shoka. Athum ngachaili akhawui eina angachee kateowa akha shoklaga haksang khangai haksangda azingshong, zingshoshong kala tekhamatei ram vāshunga. Chiwui kahak chi kazingramwui sirāli kashunga, kala sirā kaikha ngaleili thottāda chibingli naikazama. Akhalatta pangshap chithei ashangvawui wungnao eina tangdalila kashunga, kala machatlākla rikkatā kachikat chila awui eina khuithuihaowa, kala kathara apam chila ana sāshimānmihaowa. Saikora chi ali horsangmihaida mashun maleilala machatlākla rikkatā kachikat chila mihaowa. Khamashung kaho chi pheinai sāhaowa, kala angachee china sākhangai sāda ngamkhangai ngama. Chiwui thili kathara akhana kahāng ina shai, kala kahānga chili khangatei kathara akhana hānglui. Machatlākla rikkatā kachikat mashun maleila shimān khangasaka, kathara shim horsangmihaida chiwui ashangvali naikakazamwui khamahā kathei hi karan khafur khala? Chieina ana ali ngahānkai, ngathor ngazin thingkhani shākathum. Chiwui thili kathara shim hi khangachāwui pamli khuisangluira. Kazingrao Gabrielna hāngkhami, Daniel, ina khamahā chi kathei tharan iwui kakhalat, khiwui kakhalat khala da theishingkhui khavai sai, kala yanglu, mi tākam eina iwui mangāli akha nganingsai, kala Ulai kongphei ngachaiwui eina mikhon akha khavao ina shai. Gabriel, mipā hili khamahā hiwui kakhalat hāngmilu. Chieina ana iwui nganing khavai pamli rānganai. A kharā tharan i ngacheena haida ngakhumsham zanghaowa. Kha ana ili hānga, O miwui naomayara, theilu, khamahā chi khangachang atamwui vangna. Ana hāngmamānda leilakha i ngakhumsham eina miphup vāhaowa. Kha ana khangkhuida thuinganing ngasaka, ana hānga, Yanglu, malungkhavātwui akuplam khi shokra khala? Kaji ina hāngmiga, kaje hi retmi kahai khanaowa atamwui aponglina. Angachee khani kashoka yaovā nana kathei chi Media eina Persiawui awunga khanina, mevā chi Greecewui awungana, kala amik khani ngachaili mashonshei eina kashok angachee chi khare awungana. Angachee tekhailaga mati kashok chi awui yurwuili wungram mati shokra, kha awui pangshap eina rāki kaji maningmana. Kala athumna munglakha ngachang nanai khayon khamāng ot kasāna ngalat kahai tharan, ngamcholāk kahai chānjam kathema awunga akha rāra, awui pangshap reilākra, ana sākashi otmang sāra, kala ana kasāsā ungshungra, kala khangam kharei kathara mibingli sāshimān ngasakra. Awui thangkhamei awor china mikhanam mataisangra, a khalattawui ningli haklāk kada phaningra, kashuirak eina kachungkhali shaothatra, kala wungrambingwui wungnao eina tangdalila mamayāmara. Kha ali mipāng makhaningna sāshimānra. Hāngkahai ngathor eina ngazinwui khamahā hi khamashungna. Kha khamahā hi pharihaisālu kaje hi naolāk eina shokki kajina. Kala Daniel, i atam kashikhawui vang kazāhaowa. Chiwui thili ina ngakarthuida awungawuili otram ungngathaluiya. Kha ili khamahā china ngachee ngasaklāk haowa, kala phap matārarthuwa. Daniel kapi kasang chiko, Danielna awui mibingwui vang seihā sākhami. Mid yurwui Ahasueruswui naomayara Dariusna Chaldeannaowui awunga sāda khare kum, ana mung khare kum kathara lairikli Prohona Jeremiah marānli hāngkahai athishurda Jerusalem hi kum 70 kaikhayangda leira kaji Daniel ina lairikli kapā samphangda chi chukmajasai. Chiwui thili kakhum eina ora ngavaida kala hotlā teilaga seihā kasā eina ngasoda ina Vare Proholi mai ngareiunga. Iwui Proho Vareli ina seihā kasā eina ngasoda ning ngateida hāngphata. O Proho, akhamahā khangachee khangachā Varivara, nawui kahāng nganāda ningkhami khamayonna, kala nali leikashebingli khangachei maleila mayonkhame. Ithumna nawui eina mai ngareithuihailaga nawui ningkhami kala shiyan chikān mamayonla morei sāda makaphā otsak sāda ngakaishihaira. Ithumna nawui rao marānbing, ithumwui awungabing kala wungnaobing, ishāvā ngarā kala ngalei hiwui mibingli nawui ming eina khamatuiyabingwui tui makhuisangthuwa. O Proho, khamashung khangarong chi nawuina. Kha ithumna aja hi tākam eina maphākakhui Judahwui mibing, Jerusalemli khaleibing, kala katā khanaili nana kashamvā kahaiya Israel katonga, ithumna nawui mangāli morei kasāwui vang pukhangapā manga. O Proho, ithumwui vang, ithumwui awungawui vang, ithumwui wungnaobingwui kala ishāvā ngarābingwui vanga pukhangapā chi ithumwui ngasāhaowa. Kaje nawui mangāli ithumna morei sāhaowa. Lukhamashan kala pheokhami ithumwui Proho Varivarana, Varivarawuina, khikhalajila ithumna ali mamayāmada ngakaishihaira. Kala narao marānbingli hāngmi khangasak nawui ningkhami, Proho ithumwui Varewui akhon chi ithumna manganāsangmana. Israel saikorana nawui ain chonmakānhaira kala mai ngareithuihaira, nawui akhonla makhuisangmana. Varewui rao Moseswui ningkhami lairikli kapikahai chiwui khonkashi kala mingkazai chi ithumwui tungli heirorhaira. Khikhalajila ithumna morei sāhaowa. Ithumli kala ithumli khamungbingwui tungli makhamayā hāngkahai akhamaha kala shat chi ungshung ngasakhaira. Kaje okathuili mashoklākrang kaje Jerusalemwui tungli shokhaira. Moseswui ain kapikahai thāda unshimui saikora hi ithumwui tungli tākahaina. Chithālala ithumna Proho Varewui eina lukhamashan samkaphang, samphangkhavaiwui eina ithumwui khayon khamāng mahorhaila, kala khamashungli latungda lumashan khami mangakaothuwa. Chiwui vang Prohona khangarān sākahai kala shat hi rāshung ngasakhaira, kaje ithumwui Proho Varena kasāsā saikora hi khamashungna, kala ithumna kahāng makhanganāna. Ara O Proho ithumwui Vare, nawui pangshap eina nawui mibingli Egypt ngaleiwui eina thanshokmida aja rāshungda naming theingasaklala, ithum morei sāhaira, ithumna maphālākla sāhaira. O Proho, nawui khamashung otsak saikorawui athishurda nawui kathara kaphung Jerusalemwui eina nawui malungkhavāt chi ngareithuihaoranu. Khikhalajila ithumwui morei kala ishāvā ngarāwui moreiwui vang Jerusalem kala nawui mibing hi huikhamarei wungnainaobingwui meisum tantak chānjam ngasāhaira. Chiwui vang, O ithumwui Vare, namingwui vang naraowui seihā kala kapo hi kakhuisangmilu, O Proho. Machokahai nawui kathara shimli namai china horngasakmilu. O iwui Vare, nashungda shāmilu. Namik rakta ithumwui khamasai hi katheimilu, kala nawui ming eina hokahai keinung hili khayangtāmilu, kaje ithumwui khamashung khangarong leida namangāli kapo maningmana, kha nawui hakkhamahā lukhamashan mangā eina seihā sāda kapona. O Proho, nganāmilu. O Proho, pheomilu. O Proho, katheimilu. Mahuināhaialu, namingwui vang, O iwui Vare, kaje keinung kala mibing hi nawuina. Gabrielna kakhalat hāngkhami. Seihā sāda iwui morei, iwui mibing Israelwui morei hāngphatda awui kathara kaphungwui vang ina Vareli poda, seihā sāmahunglakha khare khamahāli ina theikahai mi Gabriel chi ngazinshongwui phakaphayā atamli thaklāk eina lungrā rāsai. Ana rāda ili hānga, O Daniel, nali awor eina theithangkhamei mikida i kharāna. Nana seihā sākaphok tharan tui akha shoka, kala nali chi hāngkida kharāna, kaje nali leishilāka, chiwui vang eina tui hi chukmaja kazakta mang chi theishingkhuilu. Nawui mibing kala nathumwui kathara keinungwui pongli khalāng ot kasāwui eina ngalatkhavai, morei kasā tangkhavai, kala morei kala pheomikhavai, katang mavaila khamashung khangarong samphangkhavai, khamahā tui eina marān tui khanini mahor namkhavai, kala tharmathengmeikap kaje pam chi thao neomikhavai atam, zingkumwui hapta 7 kakmihaira. Chieina theilu kala phap tākhuilu, kaje Jerusalem hanmida sākāluikhavai kakaso mithang eina thuilaga thao neomikahai wungnao akha kharā eina tangda hapta 7ra. Chiwui thili hapta 62wui vang shongfa eina kuikhamarei raipan rashong sākhuira. Kha hi kakhanang atamli shokra. Hapta 62wui thili thao neomikahai akhali katathaida khikha maleimara, kala rāki kaje wungnaobingwui, wungnaowui mibingna keinungla kathara shimla sākazam haora. Khangachang atam chi tara kaphong eina ngasorāra, kala khangachangli rai shokra, ram kachola khak tāhaira. Ina hapta akhawui vang kachungkhali mangachei kapai tuingashit khuira, kala hapta chiwui ngahunshing khavā eina athumwui phakaphayā kala kachikat saikora khammihaora. Chiwui mahutli khorumshimwui chuimeikap kajeli khalei kathara pam chili ning kakachai, yang kakharing meomu haihaora, kala Varena mipā chiwui vang ngarānkahai athit chi marāranglakha eina tangda leiki chihaoda mi khipānakha makhorumpaithuda kathara pam chi ramjo kahai thāhaora. Daniel kapi kasang 10. Danielli Tigris kongli rākhamahā. Persiawui awunga Cyrusna mungda kakathuma kum, Belteshazzar kaho Danielli tui akha rāphongchithei. Kala tui chi mashunga, chi haklāk kahai raireiwui ponglina, kala ana tui chi theishingkhui kala khamahā chi theikhuichaowa. Chi kachāng hapta 3 peichaoda Daniel ina sifu pama, shaikaphā zākaphā Sā kala drakhara ikhamorli akhala masangmana, kala ikhalatta kuilila hapta kathum peichaoda thao maneomana. Kachāng kharewui zimiksho magada khamate thang ina kahaka Tigris wui kongpheili nganingda leilakha, ina imik yangkakā eina yanglu, khamenga kachon ngavaida Euphrates wui sinā eina kasā shanneira neilaga mi akha thei. Aphasā beryl thai, amai rikhan khangashei thai, amik meiwon thai, pāngthei eina pheithei, ruimaling kahai bithrai thai, kala awui akhon mi tarākhawui akhon thai. Khamahā chi imangna thei, ili khangasobing chiya matheimana, athumli khangachina pemhaida athum khalatta ngathumkhavai yamhaowa. Chieina imangli nothāhaida hakkhamahā khamahā chi yangpama, kala ina i yang kānhaowa. Iwui kahora maipān onching onhaowa, kala i pangshap maleithuwa. Chiwui thili awui tuikhon ina shai, kala awui akhon chi kashā eina i ngaleili ngakhumsham eina pivāhaowa. Kha yanglu, pāng akhana ili rāsāzada ipāng eina khuksang kathir thirda thuingawo khuingasaka. Kala ana ili hānga, O Daniel, leishikahai kahaiya mi, ina nali kahāng tui hi khuisanglu, ngatarda thuinganinglu, kaje ili nawuili chihokharāna. Ana tui chi hāngmamanlakha ina kathiriri thuinganinga. Chieina ana ili hānga, Mangacheealu Daniel, theishingkhui khavai nana khayāshida Vareli ning horsang khare thang eina thuida nawui tui shāmihaira, nawui tuiwui vang kharāna. Persia wungramwui wungnaona ili magada akha thangwui vang nganingphingmihaira, kha wungnaobingwui khareiya Michaelna ili rāngachonmida, Persia wungramwui wungnaoli ngasoda chili nothāhaida kharāna. Kala naoda nawui mibingli khi shokra khala kaji nali hāngchithei khavai kharāna, kaje khamahā hi rārāda khalei atamwui vangna. Tui chiwui athishurda ana ali hāngkahai chitharan, tui chiwui athishurda ana ili hāngkahai chitharan ina mai ngalei zingshong mashumzanga kala khak mashokthuwa. Kha yanglu, miwui naomayara kathā akhana imorjaili rāsāzaya. Chieina ikhamor makāda matuipaihaowa. Ina mangāli khanganingpa chili ina hānga, O iwui amei, khamahā hiwui vang eina ili phasā kachot samphangda i yang maleithura. Ameiwui raona ameili kathāda ngazekra rarra khala, kaje ara ili yangla maleithura, kala khaksuila maleithura. Latluida mizak thāda kathei akhana ili sāzada pangngasaklui, kala ana hānga, O leishikhailāk kahaiya mi, mangacheealu, nali chingrihairanu, pingmeida malung zangmeida, pingmeida malung zangmeilu. Kala ana ili kahāng eina i pangsanghaida chieina hānga, Ishāmeina hāngmilu, kaje nana ili pangngasakhaira. Chieina ana hānga, Ina nawuili khiwui vang kharā khala da na theila? Ara ina Persia wungramwui wungnaoli ungngararra, kala ina ali sāshimān kahai eina Greece wungramwui wungnao rāra. Kha khamashunga lairikli khi kapisanghaili khala kaji ina nali hāngra. Nawui wungnao Michael maningla ili khangashika wungnaobing khipākha maleimana. Daniel kapi kasang 11. Midwui Dariusna mungkhare kum ina ali pangshap sangmi. Egypt kala Syria wungram. Ara ina nali mashun tui chi chitheira. Yanglu, Persiali awunga kathum shokluira, kala khamate chi athumli shāngmeikharra. Ana shānghaoda pangshap leikahai tharan Greece wungram sheikhayāngra. Chiwui thili pangshap khaleiya awunga akhana mungda awui sākhangaingai sāra. A nganingshap kaji eina awui wungram ngayānghaida mati sāda zingsho, zingtun, atung kala azingda ngayar yānghaora. Awui theisāna makhuimara, kha ana khamung thāda maleiluimara, kaje awui wungram ngapaikhuida khangateili mihaora. Chiwui thili azingwui awunga pangshun haora, kala awui wungnao akha ali pangmeida shokra, kala awui wungram hakshunra. Zingkum kashikhawui thili athum mashit ngarokta azingwui awungawui naongalāvana atungshongwui awungali chingrihai khavai phuvāra. Kha athumwui khamashit mapongmara. Ala gaharala, awui naola, kala ali ngaso khavā raobing saikorala sāthatser haora. Chiwui thichangli ngalāvashi shimkhurwui theisā akhana awunga phungra. Ana atungshongwui awungawui raimili rai tāra. Raipam shangkaida ana yuira. Kala ana athumwui varebing, pāng eina sākakhui sinā lupāwui meomabing kala khorkhong Egyptli phungkorda haora. Kala atam kashikha athumwui awungali rai masāmara. Chiwui thili atungshongwui awungana azingwui awungali rai atāra. Kha awui ngaleili latunglui haora. Awui naomayarana raimi kachungkha kazipkhuida rai sāra. Athum pemthu pemtaida rāra. Kha latluida awui raipan eina tangda ngarar ungluira. Chieina azingwui awungana malungvātda atungshongwui awungali ngararra. Ana mi sorkhangasai kazipkhuida ngararra. Kha mayuimara, kala mi sorkhangasai khuikahaiwui thili awui ning mathānra, kala ana mi thingthing chihorāra, kha mayuimara. Kaje atungshongwui awungana kharewuili chungmeida sorkhangasai kazipkhuira, kala kum kashikhawui thili ana raimi kala kashakkazā khutlai pailāk eina ngararra. Atam chitharan azingwui awungali kachungkhana mamayāmara. Kala nathumwui ngachaili sākashe mibingla athum khalatta khamahā hi ungshung khavai thuingararra, kha athum mararmara. Chieina atungshongwui awunga rākuinamda, chieina atungshongwui awungana rākuinamda raipan sākharik kahai keinung khuithui haora, kala azingshongwui raimi manganingthukluimara. Ana hākakhui raimibingla nganingkham khavai pangshap maleiluimara. Kha ali rākhangarara china awui sākhangai rāsāra, kala ali khipākha mangasungrarmara, kala ana tekhamatei lam awui sāda pangshap saikora awui pāngli leira. Ana awui raimi saikora thanrāda chingri eina pānrum khavai anaongalāva akha mira, kha china awui vang manganingrarmara, la khikha masāvaimara. Naoda ana samudra pheili khalei apamshong mai ngareivāra, kala athum kachungkhali khuira, kha raimi kathāna akhana awui langkaso tangngasak haora, kala ana awui tungli langso shānra. Chiwui thili awui lamli latungra, latungda awui raipanli kashimān shokra. Kala kali vāhaokhala da matheiluimara. Chiwui thili awui mahut akha shokra, kala ana wungram tekmatei khavaiwui vang shai ngashai khavai khangashaiya chihora. Kha zimiksho kashikhawui thili a thihaora. Hi malungkhavāt kala rai eina maningmana. Syriawui makaphā awunga. Awui thili wungnao makhaning shatkakā awunga akha rāra. Yansangsa eina khalei atamli kashuirak phareksek eina rāra. A kharā tharan yangkashe saikorali chakshilāk eina yuira, ngashit kahai wungnao chilila yuira, kala ali ngashik phok khaleowui eina mi namlāk eina ana sāra, kala ana mi teokhamang eina pangshappa ngasāhaora. Hāngkhamathin maleilākla ana ngalei tummeikap kaji pamli vāda, avāva ngarāna kala avā ngarāwui avāva ngarāna makasā ot chi ana sāda ngapon kakhui thongthang awui thi kashurbingli ngayarmiserra. Ana raipanbing sākhai khavai ngaranra, kha kashikhawui vang mara. Kala ana raimi kachungkha thānda awui pangshap chishotda azingshongwui awungali rai tāra. Kala azingshongwui awungana sorkhangasai raimi thānda ngararra. Kha a mangasungrarmara, kaje awuitungli makaphā apong ngaranhaora. Ali phazā khangarumbing eina tangda awui vang makachangthura. Awui raimibing yaikachup tāhaora, kala kachungkha thira. Awunga khani chi phazā ngarumlala ningphum otsak ngateingarokra, kala ani eina ani kapikngarokra. Anina ningkachāng chi masamphangmara, khikhalajila chiwui atam marāranga. Kala ana ot kachungkha khuida aramli latungra, kha awui ningva kathara tuingashit chili mamayāchingmara. Awui sākhangai sāda awui ngaleili latungra. Atam ungkashung eina ana azingshong tāluira, kha kharewui mathāmara, kaje Chittimwui jahaz ali ungsung ngasung khavai shangngarokra, chieina ana ngachida hanthuihaora. Kala malung vāvāt eina kathara tuingashit chi sāshimān khavai sāra. Kala kathara tuingashitwui eina ngareithui kahaibingwui kahāng khuisangthura. Awui eina raimibingna rāda khorum khavai shim kala raipan sāmakhaora, kala rikkatā chikatching kaje hanphut chila khuithuihaora. Kala chili shimān khavaiwui ningkakachai ot chi athumna sākara. Tuingashit chi kaida ot kasābingli ana sotkhamasao tui eina suikhuira. Kha Vareli katheiya athumna nganingtitda ngararra. Atam kashikhawui vang raikhai, meilung, tukkakhui kala sākashimānli tāzangsālala, athumwui lungli thangkhamei kathānabingna yaruili theikhuingasakra. Athumna tākazang tharan athum khangachon teomeikha samphangra. Kha kachungana athum khalatta sotmasaoda chibingli zangrumra. Kala athumwui ngachaili kachikathā thangkhamabing kongluira, athumli sāmathāda tharkhui khavai, kala atam maungranglakha eina tangda charkhavai kaje ratsang kahai atam chi leifuiya. Kala awungana awui ningkhān akha sāra, akhalatta varebingli pangshap reimei kaji chitheira, kala varebingwui Vareli mahāngkhamararao tui kachungkha hāngra. Malung khavāt makupranglakha eina tangda ana reisangra, kaje ngarānkahai athishurda ungshung phalungra. Ana avāva ngarāwui varebingli la shanaobingna leikashelila mahengsangmara. Ana vare khipākhalila mahengsangmimara. Kaje a hakmeithuiya da khalatta sora. Hibingwui mahutli ana raipanwui varebingli khayāshira, kala avāva ngarāna makathei vareli sinā lupā sā aman kasaka lunggui kala aman kasaka ot ana chikatra. Ana pangmeikap kaje raipan chi makatheiya khangateiwui varebingwui pangshap eina ngararra. Ali khamayābingli ana khayā kāngasakra. Ana athumli khamunga sāngasakra, kala lamla aman milaga ngayarmira. Khangachanga atamli azingwui awungana ali rai tāluira, kha atungshongwui awungana sigui gari, sigui raimi, kala jahaz kachungkha eina siphan thāda rāra. Kongra kathui thāda ana ngalei kachungkhali rai tāra. Ana tekhamatei ngaleili rāra, kala mi thingthing pitāra, kha hibing hili awui pāng eina kanmira. Edom eina Moab kala Ammon ngayarda makhuimara. Ana khawungbingli apāng tingvāra, kala Egyptwui ngalei mayamshokmara. Ana sinā kala lupāsā kazip kahaiwui khamunga ngasāra. Egyptwui aman kasaka otbingla, kala Libya eina Ethiopiala awuili maron maron shurvāra. Kha zingshoshong eina atungshongwui pao shālaga a ngacheehaora, kala malung vāvat eina kachungkha shimānkhavai sākathāna. Kala ana awui kachonshim shimatru eina kathara kaphungwui ngachaili sākāra, kha chithālala awui khangachang atam rāra. Ngachonmikhavai khipākha maleisāmara. Daniel kapi kasang 12. Khangachangwui atam. Atam chitharan nawui mibingli yangkhame kharaiya wungnao Michael rārāsāra, kala kachot kachāng atam rāra, yur leikaphok eina thuida, atam chi eina tangda chikathā mashoklākranga. Kha lairikli aming kazanga nawui mibing kachivali kanmira. Thida ngalei lungli chizan kahaibing ngakarthuiluira, kaikhana mashimānda okthuikhavai, kaikhana maikashi kala katang mavaila ningkachai khavai. Thangkhamabing chiya sirā ramwui thāda horra, khamashung khangarongli thanzang khamibingna mashimānda sirā thāda horshon horthaira. Kha na Daniel lairik hi mahor namhailaga tui hi atam ungshungranglakha thumhaisālu. Kachungkhana theishingkhui khavai phāshang phātāra, kala awor mataisangra. Daniel ina yanga kala yanglu. Khangatei khani nganing kasā thei, akhana kongphei hili, kala akhapana kongphei akhashongda, kala kongwui tara tungli khanganing khameng kachon khangavaipa chili ina matakhak kahai ot hi karan khalei fara khala da ngahāna. Khamenga kachon ngavaida tara tungli khanganinga china yāpāng eina wuipāng kazingshong, kazingramshong khangkai, mashimānda kharinga chiwui ming singda, atam akha, atam khani kala atam tangkhai leifara da kahāng ina shāi. Kala katharabingwui pangshap sākazam michang kahaiwui thili ot saikora ungshungra. Ina shāi, kha i phap matārarthuwa. Chieina ina hānga, O iwui Proho, kathāda shokmameira khala da ngahāna. Ana hānga, Daniel ungulu, atam maungranglakha eina tangda saikora hi mahor namlaga haikahaina. Kachungkhana khalatta tharmathengkhuida charshi eina kahānla hānra, kha makhayā athum chiya makhayā sāpapamra, makhayā mina theishingkakhui maleilākmara, kha thangkhama athumna theishingkhuira. Machatlākla rikkatā kachikat chihohaida shimānkhavai ningkakachai ot sākaphok atam khani hiwui ngachaili zimiksho 1290 thang leira. Zimiksho 395 thang ngaraikhuida okthui kasā athum chi sokhami ngasāranu. Kha atam maungranglakha ungngasāmkhuisālu. Khangachanga atam ungkashung tharan nawui vang ngarānkahai pam chili thuinganingnaora.